Televidente bon dia, nos ta biba directo for di oficina di FTA, nos combersa un rato cu señor Jose Figaroa. Señor Jose Figaroa bon dia, danki pa ricibi nos. Dia. Señor Figaroa, recientemente bo tabata na AILO y aña aki ta hala hopi atencion paso reto laboral of derecho laboral, tur esaki nan tin hopi reto no na Aruba so sino mundialmente. Pa bosonan con a bay cu esaki y nos a tuma nota cu Tòg tin puntonan ku bo sta wak efo ku nos mester por traha pa mehorá algun kos aki na Aruba? Sí, bon dia un bia mas. Sí, manera bo ta menshoná, di parti di FTA nos a partisipá den e delegashon di, eigenlijk di Reino Hulandes, dus den representashon di Aruba, pero Aruba ta kai bou AILO, ta kai bou di Reino Hulandes, ku a partisipá na e kongreso di AILO ku a tuma lugá dos siman pasá. I bon, den e kongresonan aki diferente tema ta wòrdu tratá, tantu hopi temanan bo ta bisa di di nivel hopi mas haltu, dus no ta no ta di nivel lokal, pero mas kosnan ku tin di aber mas di prinsipionan di di mundu di labor. Riba su mes un eksperensia hopi interesante pa wak Kiko ta e problemanan ku bo ta wak internashonalmente riba labor? Pero tambe interesante den e sentido ku bo tin sierto kosnan ku ta ku tòg ta relatá basta direkto ku e situashon na Aruba. Un di nan i esun ku FTA a skohe pa partisipá na dje durante di e durante di e kongreso aki tabata e relashon òf e e situashon pa ku e e matchmentu di e edukashon di e trahadó ku e merkado laboral. Dus pa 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 adaptá na e na e nesesidatnan ku bo tin riba e merkado. Anto den esaki tabata tin un dus un komité, un grupo ku a trata e e situashon òf e e e richtlijnennan, e guianan pa apprenticeship, dus pa programanan di apprenticeship, cual den nos opinion ta algo hopi interesante pa Aruba, pasobra ta un manera, no un leerwerktraject, sino un werkleertraject, dus un sistema unda cu bo ta traha y mientras cu bo ta traha bo ta siña y bo ta cualifica bo mes miho pa e tipo di trabou cu bo ta haci. Y den esaki, dus Ai lo ta bai saka un rekomendashon, dus e no ta bai ta un tratado direkto, e no ta bai ta un regla, pero e ta bai ta un bisa rekomendashon, dus e ta bai duna bo sierto puntonan ku bo mester tene na kuenta na dje komo pais, si, komo pais den bo den bo regulashonnan, den bo leinan, pa asina por protehá e situashon òf e posishon legal di hendenan ku ta bai ku ta forma parti di e programanan di apprenticeship. Pero riba su mes e ta e ta algu hopi interesante pa nos, komo ku un di e kehonan, i nos a yega menshoná esaki den pasado tambe, ku nos ta sinti hopi di parti di e dunadónan di trabou, sigur den loke ta trata e sektor turístiko di Aruba, ku ta e sektor di mas grandi, ta ku tòg e e tin un mismatch entre loke ta e edukashon ku e e e trahadó ta ta risibí, Sigur loke ta trata e generashonnan nobo, dus e trahadónan mas yòn, tin un mismatch entre edukashon i na momento ku nan mester ehersé e trabounan ku tin riba merkado. Pues un di e maneranan pa korigí esaki ta via programanan di apprenticeship, dus aprendisahe, i p'esei nos a skohe tambe pa sigui e e programa ei of na na AILO cual tabata atrobe algo hopi interesante pasobra bo ta wak con otro paisnan ta deal cu e tipo di situacionnan aki y ki solucionnan nan a mira pa pa loke ta trata den e caso aki specifico eigenlijk e proteccion di e trahador na momento cu e ta sigui programanan di aprendisahe. Pero Kiko a nos falta e ora komo Aruba? Mas kurso, mas. Bon, ami ta kere e implementashon di esaki ta loke nos falta. Den pasado, i mi ta papiando hopi aña, promé di mi tempu mes bo tabata tin, por ehèmpel, tempu ku Lago tabata tin aki na Aruba, tabata algu hopi normal unda ku bo tabata tin programanan strukturá di aprendisahe. Bo sa, bo por kòrda ainda esnan mas mas edat ta papia di di, bo sa, nan ta apprentice, nan ta drenta den un programa di apprenticeship. I esei básikamente ta ku bo ta bin traha i miéntras bo ta traha bo ta siña eigenlijk. Atrobe, dus e no ta un un leerwerktraject, sino un werkleertraject, unda bo ta traha i mientras bo ta traha bo ta bo ta bo ta si bo ta studia i esei mi ta kere pa hopi tempu nos no tabata tin esei, a a depende hopi riba bo misa lo kiko ta e e kiko ta bo e preparashon di e trahadó promé ke drenta e merkado, pero kisas awor ke enfoke mester bira un tiki mas tambe di e preparashon di e trahadó una bes e bira un trahadó kaba. Dus bo ta drenta den un posishon i bo ta wòrdu bo ta wòrdu siña pa. ya, pa pa bo fit mihó den e den e trabou ku bo ta hasi i pa bo por sigui krese tambe den un empresa òf den un organisashon pa kual bo ta traha. Pues mi ta kere e e ta e ta mas bien no ku ku nos falta pero nos mester tuma bèk e modelo einanan ku atrobe mirando sigur e e e situashon ku nos ta den. Si si biaha mas e e Loke nos ta tende hopi eyfo, sigur na e empresanan ku ta afiliá, ta ku tòg nan ta sinti ku tin un mismatch den e preparashon pa ku e trabounan ku tin available. I ya, bo no por bai dependé solamente riba ku oke, bo sa kiko e instansianan ku ta prepará e trahadó tin ku tin ku ahustá nan nan programanan, pero purba di hasié di paden tambe unda ku bo ta bin ku programanan di aprendisahe ku ta hasi ku e trahadó ku kisas no ta 100% loke bo ta ferwagt di dje, paden den bo organisashon mes e ta wòrdu e ta wòrdu bisa moldeá na bo na loke bo mester. Pero, por ehèmpel na Aruba e ban pone un trabou di ocho ora, bo ta traha shete ora i mei òf tin kaminda bo traha shete ora. Den e shete ora bo tin ku bai implementá un Un ora of dos ora pa siman ku e tin ku bai tuma kurso of ku kosa ku tin kada Bon, otro pa mehorá. no, hopi biaha ta on the job mes, no? Ke men hopi biaha den e tipo di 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 programnan ei bo ta bo ta bin traha pero bo ta wòrdu asigná un sorto di mentor den bo den bo propio Durante bo ora di organisashon. trabou. Sí, dus durante bo ta miéntras ku bo ta traha bo ta wòrdu guiá. Ke men eigentlik bo tin, por ehèmpel, na lugá di un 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 supervisor ku simplemente ta un supervisor, na mes momento e ta un mentor, ta un hende ku ta siña bo e e trabou. Dus e ta e tin di haber tambe ku e verwachting, no? Pasobra por ehèmpel si bo si komo dunadó di trabou bo ta spera ku e hende ta bin traha pa mi i e sa e trabou 100% kaba, bo no ta bai duna e guia, bo ta bai bisa ah bo sa kiko, bo ta mas bien bo bo ta bai kritik'é, bo ta bisa ah no bo no sa esaki, bo no sa esaya, despues di dos luna bo ta bisa no bo sa mi no ta bai prolongá bo kontrakt pasobra bo bo no sa bo trabou. Miéntras ku den momento ku bo tin un programa di aprendisahe bo ta tuma hende den servisio Pero sabiendo tambe cu e hende aki no ta 100% prepara pa e pa e trabou, pero cu durante tempo bo ta bay a base di esnan cu bo tin den bo organisacion mes cu ta mihor prepara y kisas bo ta bo ta bo ta busca hendenan terceronan tambe bo ta bo ta betrek daarbij pa yuda e persona aki bira e trahador cu eigenlijk bo mester di dje. Dus e ta e ta e ta un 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 relacion unda ambos banda tin beneficio di dje, trahador tin beneficio di dje pasobra e ta siña un trabou nobo mientras cu e ta den servicio caba y e dunador di trabou tin beneficio pasobra e ta preparando un trahador cu mañan e por saca hopi mas beneficio di dje. Entonces basicamente loke Ario ta wak den foto locual cu nos ta experienciando woki caminda despues di covid hopi hende cu a perde trabou No ta experiencia di otro mercado laboral y no ta haya un trabou den e trabou cu ta tin, si bo ta bay otro cos pero ta experiencia. Entonces nos papia cu algo tin e mesun vision cu Aruba ta den dje ora aki. Si, bon, en todo caso mi ta kere loke bo ta wak cu den e miembronan di ILO, pasobra ILO riba su mes ta un guru, ya, ta eigenlijk ta tur tur dunador di trabou y tur trahador y tur gobierno rond mundo, pero bo ta wak cu e problema no ta un problema di Aruba so, e ta un problema cu mas pais na mundo ta mira. Pues den e sentido ei e ta interesante tòg pa mira ku nos nos no ta nos so den e problemanan. I hopi biaha esei ta interesante di e tipo di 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 kongresonan aki, ku bo ta ripará ku kosnan ku bo ta wak na bo propio pais no ta bo pais oke bo no mester bai inventá e wiel di nobo den hopi sentido. Bo sa tin hopi pais kaba ku a bin ku sierto solushonnan, ya, i awor abo tin ku wak kikonan ta loke nan a usa ku bo por usa, no nesesariamente bo por usa tur loke tin pasobra kada pais tin su su situashonnan diferente, pero bo por wak si kiko nan ta kosnan ku abo mes por usa den bo realidat akinan ku bo no mester bai invent'é di nobo ku ya sierto solushonnan a wòrdu hayá kaba. Pero na Aruba nos tabata bezig of tabata tin varios dialogo di diferente gobierno. Pero esakinan no a sigui huntu ku gobièrnu, e departamentonan, bosonan komo sindikato. Kiko a pasa? Unda nos ta ku esaki anto? Bo sa wak, un par di aña pasá, mi no por ni kòrda fi kabes kuantu e tabata, a kuminsá, a purba di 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 bin ku un diálogo tripartit. Sí, na 2019, pues imaginá bo mientrastantu ta kuater aña pasá. I te ainda eigenlijk despues di esei no a bin nada mas, a bin un enkuentro ku no tabata un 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 bisa un Bijeenkomst ofisial, si mi no ta ekiboká tabata aña pasá. Pero tòg di nos banda e sensashon ta ku e no a funshoná manera ku mester ta. Sigur si mi kompar'é ku por ehèmpel e eksperensia na ILO unda ku bo tin eigentlik tur e diskushonnan, e diskushon ku nos a menshoná último kinan di apprenticeship, e ta tuma lugá den un den seshonnan tripartito. I e ta e eksperiencia di kon esei ta kana ta hopi diferente asina loke nos a hasi aki na Aruba. No solamente kua struktura pero tambe e manera ku desishonnan ta wòrdu tumá. Si bo wak ayananan e ta mas, mi ta kere e ta eksihí un poko fleksibilidat tambe di ambos parti pa bo yega na solushonnan pasobra na momento ku wak ambos banda tantu e banda di donadónan di trabou komo trahadónan tin sierto deseonan pa ku den kaso ku di e e apprenticeship pa ku e rekomendashonnan ku mester bin, pero bo ta e eksperiencia ta ku ambos partido ta realisá ku no ta tur e deseonan por bira realidat. Kende na sierto momento bo ta bringa bo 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 punto ku bo kier, pero si bo ta wak ku bo no ta haya backup bo ta bo ta retract bo mes, bo sa pa e pa e proseso por keda kana. I akinan mi ta sinti tòg ku tin biaha I kinan mi ta bisa di ambos banda, mi no ta bisa, mi no ta tira kulpa riba un un solo banda, ku tòg ta ta para riba un punto i no ta laga bai lokual ta hasi ku e proseso di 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 yega na un konsensus ta ta pega. Ayabounan tur desishonnan ku ta wòrdu tumá praktikamente ta a base di konsensus i akinan tòg e no ta traha, mi no sa kisas Mi ta kere e tin di haber un poko tambe ku e mindset, dus e mindset no mester ta ku no bo sa kiko, mi tin ku gana e diskushon, no e mindset ta ku huntu nos mester yega na un solushon. Esei ke men ku sierto batayanan mi tin ku gana i sierto batayanan mi tin ku bisa no bo sa kiko, mi ta laga esei pasobra sino nos no ta bai yega na otro nunka. E eksperiensia ku ku nos tabata tin den den e dialogonan akinan ta tòg ku hopi biaha dor di no no ta give in E ta e ta tarda e proseso i mi ta kere esei ta un eksperiencia tòg interesante di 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 mak mee añanan ku bo ta haya tòg ku di tur dos banda na sierto momento ta bisa bo kiko oke mi ta e eksigensia aki mi ta pone un banda pa nos por yega na na un consensus i di e forma ei yega na un solushon. Dus e e manera ku dialogo ta traha aki nan. Mi ta kere kisas e problema no ta dje tantu ei na e struktura, anke ku kisas e por wòrdu strukturá un tiki mihó, pero anke e struktura riba su mes no ta no ta malu, pero e mindset ku bo ta bai tambe eigenlijk pa pa kiko kiko bo ke logra ku ku e struktura. Pues bo ke bo ke logra un consensus òf bo ke djis bin huntu kada ken ta skucha su puntonan i verder no tin un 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 aserkamentu di ambos banda. Pasobra si bo wak kon e ta traha ayanan, basikamente bo tin dunadó di trabou i trahadó, i bo tin gobièrnu meimei ku ta esun ku un di dos banda tin ku konvensé pa asina no pa bo haya eigentlik un konsensus. Pero akinanan tòg mi mi no a sinti, en todo kaso e no a traha manera e modelo ta traha ayanan. Awor kita boso plan awor despues di aña loke aki? Bo ta bai reuní ku gobièrnu pa wak ku e otro sindikato pa wak si ta kuminsá ku e diálogo o no? Pasobra tin hopi diálogo pendiente riba Riba mesa di kaso aki ku gobièrnu riba e lei di lei laboral i tur esakinan di kaso aki. Sí, esei nos a nos a kombers'é ayamnan kaba. Eigenlijk despues di e e e konferensia tabata tin reunionnan yanan ta tuma lugá unda ku esaki ta un di e puntonan ku a trese dilanti no ku tòg mester bai purba di di duna bida bèk na na esa na na e e e diálogo pasobra atrobe e mihó forma pa sali for di problemanan ta diálogo. Wak bo por bo por imponé tambe, komo gobièrnu bo por bisa tende si boso no ta sali afó ami ta yega i ami ta tuma desishon. Di otro banda mi ta kere e mihó manera ta pa purba di yega na un konsensus i un konsensus ke men ku tur partido kisas no ta shen por shento kontento ku loke a yega na dje pero ku por biba kuné si. Dus E nos a pega nan aki na FTA mes tin representacion tambe den e den e como ta bisa e bestuur di e DTSL, di Dialogo Tripartiet, y kinan tambe nos ta purbando di pusha pasobra atrobe pa e pa e haya bida pa pa e pa e traha di un forma mas structura tambe, pero Atrobe e no ta bai solamente pa e struktura, pasobra hopi biaha nos ta hinka hopi esfuerso den kon nos ta nos ta diseñá ko, pero mester tin willingness di ambos partido tambe pa e traha, òf di ambos, di tur tres partido pa e pa e si pa e kos funshoná. Pasobra nos por pinta algu den teoria hopi bunita, pero si nos no hinka esfuerso pa den práktika e funshoná, nos nos ta perdiendo tempu. Awor, probechando, señor Figueroa, Papiando riba e tema aki mes y p'esey e dialogo ta importante, tin hopi hende ta criticando Departamento di Labor cu nan ta entrega un keho y na final sea nan ta sali perdi contra e doño di trabou of nunca e situacion ta wordo tin accion di parti di Labor. Pero bo como cu boso mes como sindicato FTA tin riba shen keho den menos cu seis luna di tempo den sector laboral. Kico ta e situacion cu boso ta wak esaki? Sí, wak, mi ta kere den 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 empresanan den riba e merkado laboral semper ta bay tin ta bay tin keho, semper ta bay tin situashonnan ku no ta no ta kana bon. Di parti di departamento di labor nos nos no tin nos no ta maneha sifra di kiko presis e ta kon e ta kana i nos mes tin nos propio departamento di keho akinan na na FTA pues nos kehonan ta wòrdu trata Internamente, sí, pa pa miembro, sí, pa miembronan. I atrobe wak bo a menshoná por ehèmpel ku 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 sierto hendenan no ta haya rason ora nan bai departamento di labor. Mi ta kere nos no por midi si riba esei, pasobra no e echo ku bo a entregá un keho esei no ke men ku per definitio bo mester haya rason. Por ta tin biaha tin tin un fout ku a wòrdu hasi, pero lokual si ta preokupante ta si tin hendenan ku ta bisa tambe ku nan no ta haya atenshon. Esei si ta esei si ta algu ku lo mester wòrdu korigí, pero un biaha mas nos no por nos no ta manehá Datonan spesífiko riba esei ku nos por bisa algu konkreto. Pa loke ta trata FTA mes, komo ku nos ta den preparashon pa un kongreso, pa nos kongreso ku nos tin ku e no ta e kongreso ofisial, e ta esun ku ta ku ta meimei di aña, ku ta tuma lugá mañan as a matter of fact. Nos a haya sierto sifranan ku nos ta bai presentá na na e miembronan di kon kosnan ta kanando den FTA i entre otro nos a haya sifranan tambe di di kehonan i bèrdat manera bo ta menshoná nos tin riba 160 keho ku nos a handle den e último seis pa ocho lunanan. Cual atrobe e ta e ta e no ta extremadamente hopi, si bo wak nos tin aproximadamente 3000 miembro ke men pero si bo wak e cantidad di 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 empresanan ku ta mas o menos un 80 pa 90 empresa bo ta haya tog e cantidad di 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 keho ta halto. Sigur si bo wak e Kantidat mas òf porsentahe mas grandi di keho ku nos ta risibí ta for di sektor hotelero i pero e ta varia hopi no. Si mi wak un rato e mayoria si ta ta over di retiro, suspenshonnan, paketenan ku ta wòrdu ofresí etsetera. Dus esei ta eigentlik e kasonan ku mas ta kòm for pero bo tin tambe otro kosnan mas chikitu ku ta ku ta Presentá manera ya kompania no ta kumpli ku cao, preguntanan ku tin over di AO, pago di aniversario, tipo di kos. Entonces e ta e ta varia hopi, pero e mas tantu si ta ta lokual ta retiro òf òf petishonnan pa retiro purba di yega na areglo. E e benefisio ku bo tin ta ora na momento ku bo ta den den un sindikato, segun na momento ku bo ta miembro di FTA ta ku bo sa den e momentonan ei bo no ta pará bo so. Dus bo ta bo ta bin serka nos of bo ta bin via bo via bo shopstuur na pidi trabou ku ta aserka nos i nos ta duna bo un guia riba kiko pa hasi. I si ta nesesario dus bo sa para meimei di entre abo ku bo dunador di trabou tambe. Dus mi mester bisa si ku mayoria di e kasonan aki nos ta logra solushoná sea ta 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 kosnan ku trahadónan ku a haya un Por ta un waarschuwing ku no ta di akuerdo kuné òf nan suspenshon ku no ta di akuerdo kuné. Òf tambe tin biaha trahadónan ku ta wòrdu retirá ku na final kompania ta bisa boso kiko no laga nos duna un chèns mas yega na un akuerdo òf òf yega na un akuerdo pa bai tambe. Dus e ta e ta nos nos ta solushoná gran mayoria di kaso. Si bo wak eigentlik loke nos no por solushoná in house ta bai E ora externamente ta worde manda pa abogado, si mi wak nos cifranan, ta wak si bo wak por ehempel den den un 70 y algo cu a drenta den sector di di hotelero, 18 a end up ta bay na abogado, kimen toch bo tin un un 55 pa 60 ni cu ta cu ta worde soluciona in house, cual ta bon, esey kimen cu partidonan a yega na un un entendimento y no mester a bay bringa cu otro den corte, aunke cu esey Ya, si partidonan no por sali afó, esei ta e úniko solushon ku bo tin. Pero nos ta purba tòg di yega semper e ta mas, e ta mihó, e ta sinti mihó na momento ku bo mes por sali afó for di e for di e problema. Pues atrobe e ta e kantidat, e ta un kantidat haltu, pero e ta manehabel, e ta manehabel, pero i sigur si mi wak esunnan ku nos ta handle den kas mes, Ku nos no mester manda mas leu, e ta e ta tòg nos ta logra sali afó, nos ta logra sali afó den di e tipo di problemanan aki. Kiko ta e plan awor di FTA awor aki mester eduká e trahadó pero tambe sigui ku diálogo ku gobièrnu loke ta trata leynan laboral, derecho laboral tur eskinan tantu pa e doño di trabou komo tambe e trahadó den kaso aki? Sí, nos FTA bisa bo bo tin bo tin diferente ròl komo sindikato, bo tin e ròl pa ku Direktamente pa ku bo trahadónan, no, pa bo miembronan eigenlijk, bo tin e bo ròl pa ku bo empresanan, di kual bo tin un akuerdo kuné, i bo tin e ròl tambe mas haltu ku ta ku trahadó pa sorry ku gobièrnu pa ku pa ku reglamentashon, regulashonnan di di labor pa ku trahadónan en general. Dus pa esei mi ta kere nos enfoke ta keda riba tur tres. Dus na momento ku bo tin ku deal ku e trahadó hopi biaha e ta bai pa e kehonan, kosnan spesífiko, ku e dunadó di trabou ta e diskushonnan riba cao riba un nivel mas kolektivo i ku gobièrnu ta mas tantu den regulashon. Dus kosnan ku ta ku ta trata mundu di trabou en general na Aruba. Nos lo mantené enfoke riba tur. Di mes nos nos punto di salida ta keda òf nos meta ta keda pa duna mas tantu protekshon na e trahadó i tambe perkurá pa e trahadó por haya su fair share. Na momento ku bo tin empresanan, kalke empresa, pa grandi òf chikitu ku e ta, no ta wòrdu guiá òf no ta wòrdu hibá dilanti dor di e tòp ariba, sino dor di e esfuerso di e trahadónan ku ta traha bou nan. I pa nos ta importante ku e trahadónan ei, uno, nan posishon ta wòrdu protegí i tambe nan ta haña un kompensashon hustu pa e pa e esfuerso ku nan ta hasi pa e empresanan. Pues einan nos nos focus mayor ta ta keda semper, pero di mes e ta hopi importante tambe pa bo na un nivel mas haltu pa zòrg pa e e bisa e klase trahadó en general tambe ta protegí. Señor Figueroa, danki pa ta ku nos awe mainta. Nos ta keda pendiente pa kualkier desaroyo ku FTA. Masha danki.